My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Self, episode 5. So last time we heard Neo's story. He told Tang. Have I mixed them up again? No. Neo told Tang a bit about, is it Faye? I think it's Faye, and how they met, and how Faye wanted something. Not sure if he just wanted clout for social media or if he wanted like a real relationship, but Neo never really led him on. It was just him pushing very much. And it ended with Faye jumping off a building because Neo denied him. And sure, like Faye threatened Neo on the rooftop there and saying, like, if you go away, I will jump. And Neo turned his back and started to walk away, and he actually jumped. And it's a hard situation to be in. Like, because people who threaten people with suicide just to keep them in a relationship, yeah, no. First of all, no. Don't. Um, but you can't really stay either and validate their threat. Like, the right response, I probably should have been like, I mean, I'm guessing in Thailand that you don't have like psych emergency that can come out to a site like that. Here in Sweden, we would have called like 911 or 112, which is the call number here. And told them what was happening, and they would have sent like the police, and they would have sent special trained police that has, psych training, and they would have brought him to a hospital. So it if I were in that situation, I would probably have like tried and talk to him, call the police, and when the police came, leave and say it's no longer my problem. It sounds hard. Yes, it sounds super, super hard, but you're not really helping either if you validate the threat. They need help, like serious help. And yeah, you can't validate a threat like that. It's it's not gonna end well for either one of you, to be honest. It's gonna end up with what happened, more or less, from one of you. And it's tough. It is tough. So yeah, this series should have like trigger warnings. I don't think it had, so I'm sorry that I didn't say anything last time. Maybe I should have recorded like a little trigger warning thing. But I'm kind of hoping that since it's a free series on YouTube, that people have already seen it before they come to my reaction, so they should be well aware. But yes, all the trigger warnings about suicide and bullying and all of it for this series, just so you know. Uh, this is one of the few series I could put like ads on, but when I look at, what I have to fill out to put ads on it, I'm like, nope, not gonna happen, people. Probably not gonna happen because no one will put an ad on this series. It's really important things to talk about. Like, it's an important series, and I so wished it had gotten a lot more attention than it seems to have gotten because it's pretty well produced for the money. I mean, we can probably guess it's a pretty low budget series, but it's pretty well produced, and
the acting is good, and the topics are extremely important. The internet bullying, you know, the rumor bandwagon, as I like to call them. I try to stay out of them as much as I can and look at actors' behaviors, even if after a scandal, um, or any person that is dragged on the internet, more or less. I try to look at their behavior and I try to stay out of it, because even if they are like, you know, someone who has done something horrible, it is not my place to bully them to feel so badly that they might do what this kid did. It's not my job to be the one that, say that they should do something horrible. We have a justice system. We need to put faith in the justice system. And if you live in a country where you can't put faith in that justice system, start voting. Start voting for your politicians. And if you can't vote, start protesting until you can. That's the only advice I can give you. Don't bully people on the internet. And the funny thing is that, sometimes when I get into discussions on Twitter or something or on YouTube, the ones who are like, oh, you shouldn't bully these people, when I try to just relay, these are the facts. I don't have any judgment in this, but since you asked, these are the facts I know, because I got friends in the entertainment industry all over the world, so sometimes I get a few facts. Like when I get those, and they are like, oh, but you shouldn't bully this and that, and like they can be super rude, but at the same time they say it's wrong to bully people. And I'm like, do you realize what you just did though? You bullied me. You were like saying something very degrading to prove your point to me, while you try to say it's wrong to bully people. And those are the people on the internet I just don't understand. Maybe I'm old. I don't know. I applaud healthy, good conversations where you don't have to agree with everybody. I mean, I have my favorite term. I agree to disagree with you. Now, can we have a cup of coffee and talk about something else and be friends anyway? Like, that is okay. So yeah, this series brings out a lot of questions about the rumor bandwagon on the internet, bullying, not knowing the whole truth, because what you see on the internet might not be the whole truth. It might be edited, cut, changed, out of context. So yeah, and it's not your job. You are not the justice system. Let the justice system have its course. It's an important series to see the effects and the damages of it. So I really, really have enjoyed it. We still have 2 episodes left. So yeah, but it's a heavy series. But let's dive into this episode and see where we're heading. I will talk to you afterwards. ถ้าเนี่ยโอไปพี่จะโดดจริงๆนะ Okay. Since we're rolling back, trigger warning. You might want to jump a few minutes. That's gotta be horrible, though. That kind of shock realization, he's gotta be totally numb for like days after this. Which, if you record someone with that kind of trauma, they're gonna look like they don't care at all.
but the fact is they're just trying to survive. They shut everything off. ผมแค่เดินไปไม่กี่ก้าวอะพี่เขาก็หายไปแล้วอะถ้าผมไม่ยอมแพ้แล้วผมไม่เดินหนีไปพี่เขาจะไม่ตายใช่ไหมไม่ดิไม่ใช่ความผิดมึงซะหน่อยทำไมพี่ถึงเชื่อผมอะก็ไม่รู้ดิกูก็แค่อยากเชื่อมึงคงแค่อยากให้ใครสักคนบนโลกเชื่อใจมึงแบบที่กูอยากให้เพื่อนเชื่อว่ากูมองไม่เห็นตัวเองขอบคุณนะพี่ที่เชื่อใจผมอะขอบใจมึงเหมือนกันที่เชื่อใจกูตื่นแล้วเหรอ Yeah, you started to play. โทษที่ว่า You started to play the guitar next to him. เพลงเพราะจังเลยพี่กูเพิ่งแต่งเพลงอะแต่แม่งยากสัตว์พอไม่มีเอเมนะทำแล้วไม่ถูกเลยแล้วพี่อยากคืนดีกับพี่เมย์พี่เหมยปะอยากดิวะแต่แม่งไม่มีหน้าไปเจอพวกมันหรอกทำเฮี้ยไว้เยอะเกินไหนๆก็อยู่นี่ละช่วยดูให้กูหน่อยดิกูเล่นเป็นไงคือกูมองไม่เห็นตัวเองอะลองดูดิพี่เสียงดังอยู่ใช่ไหมถ้ากำแพงมีพร้อมไปชนฝ่าออกไปแต่จะทำไงก็ไม่มีใครจะสอนแต่คงที่คิดถึงเป็นคนที่ไม่เคยรู้ที่ไม่เคยเห็นไม่ตัดสินว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้หนึ่งคนนี้กลายเป็นตัว I think he wrote a song about you, you know? ไม่มีหัวใจให้ใครรัก Just so you know. เป็นไงก็ดีพี่แต่พี่ไม่มองตาผมเลยอะคือกูไม่ชอบมองหน้าคนเวลาเล่นดนตรีอะทำไมอะไม่รู้ดิงั้นพี่ลองมองตาผมดิไม่เอาอะลองหน่อยหน้าพี่ก็มองได้นี่ทำไมพี่ไม่ชอบมองตาคนอื่นอะก็
ตอนเด็กกูเคยโดนพ่อกูว่า Little bird come here and tell me ความมั่นใจไม่มีเลยอ่ะ เอาไหม Little bird come and tell ร้องคล่อม เอาใหม่ ตั้งใจหน่อย Little bird come here and tell พอ ที่ส่งไปเรียนเนี่ยเคยจำมาใช้บ้างไหม ร้องไปร้องมาก็ยังอยู่ที่เดิม ผิดก็ผิดจุดเดิม อายบ้างไหมที่ทำมันได้ไม่ดีแบบนี้ฮะ ตังหรือเราอยากจะลองเบนสายไหมไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้ ถ้าร้องแล้วมันไม่ดีหรือว่าไม่มั่นใจอะลูก เสียเงินไปเรียนเยอะขนาดนี้จะปล่อยผ่านได้ยังไง ฝึกร้องไปเรื่อยๆถ้ายังไม่ดีก็ไม่ต้องหยุด แล้วยังจะมีความมั่นใจอีกเหรอว่าจะไปสอบชิงทุนเข้าเรียนโรงเรียนดนตรี หรือเป็นนักร้องอะฮะ คุณคะ Don't like that, Dad. Don't like that, Dad. Don't kill people's dreams like that. ตัง อ๋อ คือตอนกูเป็นเด็กอะพ่อแม่บอกว่ากูร้องเพลงไม่เพราะไม่เหมาะจะเป็นนักร้องอะแต่ว่าเขาก็ยังบังคับให้กูร้องเพลงเรื่อยๆเอาจริงด้วยกูอยากเป็นนักร้องกูชอบเล่นดนตรีแต่กูแค่ไม่ชอบมองหน้าคนดูเวลาเล่นอะมันทำให้กูคิดถึงพวกเขาแต่พี่ก็ร้องเพลงเพราะจะตายผมก็โดนคนทั้งโรงเรียนหาว่าผมเป็นฆาตกรเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าพี่เฟยนะก็เหมือนพี่ที่พ่อแม่บอกว่าพี่ร้องเพลงไม่เพราะแต่จริงๆแล้วพี่ร้องเพลงเพราะนะนี่เป็นไลฟ์โค้ดปะเนี่ย Well, you know, maybe a little. ป่ะ เดี๋ยววันนี้กูเป็นไลฟ์โค้ดให้มึงเอง ไปไหนพี่ เดี๋ยวพาไปลุกเร็ว Hello, product placement. Yeah, because this was a longer episode. Maybe this is why. โอเคครับ เดี๋ยวหมอฉีดสิวให้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำทรีทเมนต์กันต่อนะครับ มันเจ็บไหมครับหมอเจ็บโคตรเลย โอเค1 2 3โอเค เสร็จแล้วครับ เจ็บเยอะไหมเอ่ย ไม่ค่อยเจ็บเลยครับตรงนี้ไงพี่ อะไรวะ ก็พี่ไม่มองคนดูอ่ะ ผมก็เลยพาพี่มาเล่นกับคนดูไงไม่เอาอะลองดูหน่อยดิพี่ ถือว่าเอาผมมาเปิดโลกไง เออ ไปก็ได้เว้ย ไหนอะตรงไหนอะนั่นไงไปโอ้เดี๋ยวจะมีการแสดงพิเศษจากพี่ตังวงตังเมนะครับทุกคนเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ขอเสียงตบมือด้วยนะครับเหมยแล้วนี่มึงโอเคแล้วเหรอวะมึงชวนกูออกมาเดินเล่นเนี่ย โอเคดิ กูว่าตังมันคงไม่ได้ตั้งใจปะ แล้วก็ถ้ามึงเจอแบบกูเมื่อวาน มึงอาจจะตกใจกว่าก็ได้นะ มันก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจแหละ แต่ว่ามันก็เกินไปหน่อยเปล่าวะ ไม่หรอก เฮ้ย นั่นตังเปล่าวะ น่ะทำไมมันมาเล่นเนี่ย ปกติมันไม่ชอบที่คนเยอะนี่
แม่งกูชวนกี่รอบมันก็ไม่ยอมมา ทิ้งความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจสุดท้ายมันคือราคา สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อตังนะครับ เป็นนักร้องนำวงตังเมย์ที่จริงแล้วมีมือกีตาร์อีก1 คนครับ ชื่อเมย์มันเป็นคนที่เล่นเก่งมากๆแถมยังแต่งเพลงเก่งด้วย พอผมไม่มีมันนะ ผมก็รู้สึกหงอยทำอะไรไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับ ถ้าวันนี้มันมาเล่นด้วยก็คงดี แล้ววงเราก็ยังมีผู้จัดการด้วยครับ ชื่อน้ำเหมย ไม่ว่าผมจะทำผิดสักกี่ครั้ง จะทำตัวแย่ๆแค่ไหน เขาก็จะอยู่ตรงนั้น เพื่อผมและวงเสมอครับ เมย์ ขอโทษนะพี่ที่ไม่ได้บอกว่าพี่เมย์กับพี่น้ำเหมยจะมา สบาย ขอโทษนะเว้ยมึง ที่เมื่อวานทำตกใจไปหน่อยอะ ไม่เป็นไรเลยมึง แต่ว่าห่วงไอเมย์เหอะ ไอเมย์มัน He was just getting his guitar. แม่งเล่นคนเดียวโคตรห่วยเลยวะกูช่วยเองมันจะดีขึ้น เอาดีวะ อาจจะเป็นสายลมที่เพียงพัดมา อาจจะเป็นเมฆลอยอยู่บนฟ้า แต่จะเป็นเช่นไรยังไงฉันเฝ้าคอยตั้งตาว่าวันหนึ่งรักจะมาให้เจอจริงหรือเปล่า วันหนึ่งรักจะมาให้เจอจริงหรือเปล่า นี่วันนี้คนมาดูไลฟ์เยอะมากเลยนะ แล้วก็ที่นี่ด้วย ก็พอพวกมึงมาด้วยแหละ คนเลยมาดูเยอะอะ แหม อันนี้ก็ถูก มึง ก่อนหน้าเนี้ยกูทำตัวเฮี้ยไปหน่อยอะ โห อย่างมึงอ่ะเขาไม่เรียกหน่อย เขาเรียกเฮียเลยไอ้ตัง เกิน ก็นั่นแหละแค่อยากจะขอโทษพวกมึงอะทั้งเรื่องที่กูไม่ได้ให้เครดิตมึง แล้วก็เรื่องที่กูผิดสัญญาพวกมึง2 คนอีกอะขอบคุณด้วยที่มาวันเนี้ย ไม่ต้องขอบคุณพวกกูเลย ขอบคุณนีโอดีกว่า น้องมุตส่าห์ทักมาชวนกู ไม่งั้นกูคงไม่มา นี่กูต้องหลอกไอเมย์มาด้วยเลยนะเนี่ย ฮะ เออ มึงอีกแล้วนะน้ำเหมย แล้วพวกมึงร่วมหัวหลอกกูหมดเลยปะเนี่ย ก็นั่นแหละ รู้ตัวปะเนี่ย โอ้ เสียทรงเลยอ่ะ โอ้โหดูหลอกเต็ม พวกมึง แล้วยังอยากทำตังเมย์ต่อปะ ๆมึงอยากปะล่ะ อยากดี ก็อยากแต่เมย์ แล้วกูจะไม่มีปัญหาอะไรล่ะครับ เอ้าชน เย้ Is she happy? เฮ้ย เป็นไรวะมึง กูดีใจที่พวกมึงคืนดีกันสักทีอ่ะกูนอนไม่หลับตั้งหลายวันเลย ขอโทษ ปวดดีเลย เดี๋ยวพวกกูไม่ทะเลาะกันละกูรักกันจะตายจับมือ เนี่ย กูไปเลี้ยงน้ำปอบป้าหนิง หน้าปากซอย มึงไปชวนไอเมย์กับน้ำเหมยมาตอนไหนวะไม่เห็นบอกกูเลย ผมก็ต้องมีลูกเล่นหน่อยดิวะพี่ ผมก็ไปไอจีพี่น้ำเหมยมาจากไอจีพี่นั่นแหละ แล้วผมก็ทักพี่เขาไปอะ แล้วมึงเอาไอเมย์มาอย่างเงี้ย
กลัวพวกกูต่อยกันเหรอ ก็พี่เป็นคนบอกเองว่าพี่ไม่อยากทะเลาะกับพี่เลยอีกอย่างนะ มองตาพี่ก็รู้แล้วว่าพี่ไม่อยากทะเลาะกับเพื่อนทำมาเป็นรู้ดี maybe นิโอทำไมคนที่นู่นเขาไม่เชื่อกันวะว่ามึงไม่ได้เป็นคนทำอะอย่างมึงอะไม่น่าไปทำร้ายใครได้นะเว้ย ก็มีคนไปปั่นกระแสในโซเชียลเพราะมีแต่คนรักพี่เฟยตำรวจก็มีหลักฐานแล้วอ่ะว่าผมไม่ได้ทำ see แต่พวกแฟนคลับพี่เฟยเนี่ยก็ยังไม่เชื่อแล้วยังหาเรื่องผมเรื่อยๆถึงแม้คนทั้งโลกจะไม่เชื่อใจผม and even well okay if he was proven guilty he would have been in jail but if it's something smaller even if they're proven guilty that doesn't give you a free shot to bully them for eternity don't become the thing you like yeah if it's someone who's bullied someone or done something wrong don't become like 10 times worse trying to seek some kind of justice for the things like I see it all the time bullying scandals and stuff นิโอ and then รู้วิธี people จะช่วย bully บอกทุกคน people ละว่ามึงไม่ได้ฆ่าพี่เฟย while they ยังไงอะ try พี่ and say that you know ดูนี่ it's hilarious it's weird you know what I mean สวัสดีครับ ผมตังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนีโอ ผมอยากจะมาพูดแทนนีโอที่กำลังถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรครับ จริงๆแล้วนีโอไม่ได้ทำอะไรเลย แถมยังช่วยผมไว้ด้วยซ้ำแต่สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อว่าน้องไม่ได้เป็นคนทำและยังปักใจว่านีโอเป็นฆาตกรอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมอยากขอให้เลิกสร้างข่าวปลอมได้แล้ว ผมหวังจริงๆว่าทุกคนจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของนีโอในแบบที่ผมเห็นและทุกคนจะได้รู้ว่านีโอไม่ได้เป็นคนแบบที่ทุกคนคิดครับขอบคุณครับเดี๋ยวกูจะเอาคลิปเนี่ยไปลง IG TikTok Facebook เพื่อจะเปลี่ยนความคิดใครได้บ้าง ขอบคุณมากนะพี่ ไม่เป็นไรหรอกมึงไปอาบน้ำได้ละ ตัวเหม็นแล้วเนี่ย don't believe him I don't think yeah I think this series is meant that you should go back and forth about this but I have a very strong feeling that you know he didn't do anything that his version is the true version ต้องมาแกล้งเลย จริง ทำไมวะ พอแล้วโอ้ยพี่ จะแกล้งกูอยู่ไหมยอมยัง ยอมแล้ว ยอมยัง ยอมแล้วพอแล้ว ผมยอมทุกอย่าง ผม เลย ยอมทุกอย่างเลยครับอ๋อผมขอโทษ
เออพี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนละกัน ครับ So will he see who texted him? Because I have a feeling this is important. Like, this is what I mean. This is not anybody's job. If you don't like someone, ignore them. Don't make death threats like that. เชี่ยอะไรวะเนี่ย จูนเหรอ ทำไมพี่ตังถึงไปคุยกับไอ้จูนวะ They don't. It's mostly him. Yeah, I have a feeling this is important. เฮียจูน กูเขินแล้วเนี่ย โยมึงเอาปืนมาเล่นทำไมเนี่ย พี่คิดว่าผมเล่นเหรอ มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย พี่อะเป็นเชี่ยอะไรอะคุยกับพี่จูนทำไม มึงฟังกูก่อนนะ ก่อนที่กูจะมาหามึงอ่ะ กูไปเจอไอ้จูนมา แล้วมันเป็นคนให้ที่อยู่มึงกับกู พี่ทำแบบนี้ทำไมวะ ก็ไอ้จูนมันหวังดี มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับมึงกูก็ปรึกษามันอ่ะ แต่ที่กูไม่ได้บอกมึงเพราะกูกลัวพวกมึงมีปัญหากันอีก แล้วพี่รู้ป่ะไอ้ชิจูนอะมันเป็นน้องแท้ๆของพี่เฟยอะ I got a feeling that he was the one who spread all the rumors on the internet. Okay, so that was Self episode 5. And yes, as I said in the beginning, the rumor bandwagon is, and the judgment people do on the internet can have serious consequences. And you don't always know the source. And even if you do know the source, it still might be out of context. It still might be edited. It still might be. Yeah. Be careful with how you drag a lot of people on the internet. It doesn't matter if it's a celebrity, if it's a normal person, if it's just, try, and you are entitled to have your own opinions about things. Yes, of course. But bullying people on the internet, dragging it out all of the freaking time, making them like, no. Mm-mm. I still believe in forgiveness and healing and all of it. Yeah. I really do. I believe in people being able to grow.
I don't believe in unsavable people. Like, there are very few totally unsavable people. And I believe given enough pressure and things, anybody's even capable of murder. Anybody is capable of awful things. Awful, awful, awful things. So it's not my place to judge. I don't know the full story. I don't know you. I don't know them most likely. And if I know them, then I might judge. But it's still my place to judge that I don't want that person in my life. It's not my place to judge on the internet over and over and over and over again until they kill themselves. Like, that is not my job. No. Because then you become a killer. Then you become what you're trying to prevent or what you're trying to, like, you know. And it's the same with bullying scandals for celebrities or whatever. If they have done something stupid or done having their foot in their mouth, and you, yeah, the best course of action in that situation is don't support them. Turn your back on them. Don't watch their series. Don't buy their merch. But don't bullying them. Like, don't. It can have serious consequences. Like, serious consequences. It's not our job to be the justice system, people. It is not. It's very dangerous when we have this mob mentality and everybody is a judge and everybody feels entitled to judge and to drag people down and take away their entire lives. It is extremely dangerous, vital. Like, I'm not saying not me and stuff like that are good things. They are good things. And it had good things that come with it, but it also had bad things. It had bad things, and we shouldn't hide from that fact either. And yeah, there are a fine balance where getting the truth out and starting to bullying someone, that is getting accountability and bullying someone. It's a super fine line. And when you get someone on the internet and they make an apology or whatever, it's up to you if you accept it or whatever, if you want to support that actor or not. But let it go after that. Heck, let it go before that. But if you can't, at least then let it go. Yeah, it's a passion of mine, this thing with internet rumor bandwagon, and I'm calling it a rumor bandwagon because 99% of it's rumors that people just keep reposting over and over and over again, or it's totally out of context, and yeah, it just gets me frustrated, so frustrated. It that that brings me not believing in humanity. That, not the psychotic serial killer or whatever. No, that mentality. That makes me lose hope in humanity. This constant public shaming of people and jumping on a rumor bandwagon, wanted to be hip and yeah, I also have an opinion on this and la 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 la, it's right and that mob mentality. I really enjoy this series though. Like, yeah. And it takes one person, as you see. It takes one person to start something like this. And yes, he's hurt. His brother is gone. He wants someone to blame. And this is an easy guy to blame. But that doesn't make it right. It doesn't make it right. And look what Neo is now. He's super unstable. Like, he has all of this survivor's guilt, which has to be intense. He shouldn't be out. He should have a therapist somewhere. And then to be able, then having
all of this stress added onto that, like the fact that he hasn't snapped worse, done something even worse, it's a freaking miracle, people. It's a miracle. And that is what I mean. Given the right circumstances, even the best of people can crack and do horrible things. And given enough pressure, they could do horrible things to themselves or to others. And yeah, we've seen it countless times. Um, so yeah, I enjoy it, this series, but it's heavy. It's heavy. It brings out all of these things that I really don't like with society. But it's important that the showcase did. But that was it. I will talk to you next time. Bye.